Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırğa qarşı. Bugün ve bu künleri Rusiyeniñ kerçekleştirgeni nevbetteki roket, yani füze saldırıları neticesinde bir çoq Ukrainanıñ bölgesinde ışıq yoqtır. Misal olaraq Herson şeerini ve Herson bölgesini alacaq olsaq, Rusiyeniñ yapqan saldırıları neticesinde şimdi tamamen Hersonda ışıq yoqtır. Tabiy ki, Ukraina enerjetik sisteminde çalışqan hadimler bu problemni çezmege tırışalar, amma añlağanımızğa köre, Rusiye bu saldırılarnı devam etecek ve Ukraina halqını ışıqsız, suvsız ve ısıntısız bıraqmağa niyetlene. Siziñ fikriñizce, bu strategiya sonuç olaraq nasıl bir maqsatnı özüniñ ögünde qoya, yani Rusiye bunı yaparaq ne qazanmağa istey? Birincide o, moral taraftan Ukraina moralin böyle qaviy turuşın, halqnıñ qaviy turuşın bozmağa istedi. Ebet, halq mına bizler merkezde yaşaymız, o qadar duymaymız, amma çetlerde, başqa şeerlerde adamlar svetsiz, suvsuz qalğanda qışta O bek ağır mesele. Er zaman olarnıñ azırlığı böyle bir psihologik taraftan halq dayanamağay da, halq öz ükümetniñ politikasına razılıq bermey qarşı çıqay da ve başlağaylar çeşit halabalıqlar ükümette. Birinci maqsadı odır olarnıñ tırışqanı. Amma da Olarnıñ bu yapqanların ille soñu olacaqtır. Birincide, men belesem, mına şimdi Amerikadan böyle raketler kele, Patriot sistemalar kele ve uzaqqa urğan raketalar kele. Eger böyle Rusiye devam etse, ükümetni, Ukrainanı svetsiz, suvsuz qaldırmaq içün Ukrainağa da kelgen raketalar tamam Moskvağa barıp çıqqan soyları qollarına olup, em Ukraina yandıracaq. Aynı olarnıñ svetlerine, olarnıñ suv bergen yerlerine, olarnıñ aerodromlarına, raketa bazalarına yandıracaqtırlar. Onıñ içün er bir olarnıñ adımı qarşılıq çıqar. Bu bir zakon fiziki bar, sila deystviya raven sila protivodeystviya degen bir zakon bar. Onıñ içün olarnıñ yapqanları bütün dünya Ukrainağa qol tutıp, qarşılıq yapacaqtır Ukraina, em olar bir isteklerini beceramacaqlar. Onı endi belli köremiz, doquz aydan beri tırışalar, bir böyle körüngen bir işler beceramadılar. Şimdi de Ukraina küçleri basqınlar yapıp, ana Hersonnı boşattılar ve men bellesem, azırlıq ketedir, tez vaqıtlarda, bu yıl olmasa da, endi kelecek yılnıñ başına ücüm etip, Qırımğa barıp, asla ümüt etem, baarde, baarniñ soñuna Qırımğa da kireceklerimizni ümüt etemiz. Onıñ içün bularnıñ taktikaları böyle taktika, bilesizmi, silâsız halqqa qarşılıq yapıp, olarnı öyle horluqqa taşlap, böyle genotsid politikalar yapıp, olar er er kün özüne çeşit dünya devletlerinden qarşılıq qazanalar. Olar bütün endi dünyanıñ yarısı deseñ ziyade bile, bütün dünya aman-aman qarşılıq çıqa. Añlap, bu Rusiyeni endi bu böyle politika alıp barğanı içün böyle tırışmalar, böyle cenk yapmağa bilmeyip tırışalar genotsid politikağa urunmağa, özlerine duşman daa ziyade qazanalar dep bu neni bitirecek olanlar. Ya mına biz Kiyevde bulunamız ve sizler de muaqqaq etrafıñızda çoq fazla insanlar ile körüşesiñiz, qonuşasıñız, muzakere etesiñiz ve saire. Asıl da halq arasında böyle bir bu yapılğanlarğa binaen işte yorulğanlıq, elektriksiz yaşap olamaymız degen böyle demek meseler, muzakereler, işte añlaşmalarğa barmağa kerek kibi sözlerni asıl da eşitesiñizmi? Çünki men etrafımda sadece Rusiyege binaen nefretni duyam. Evet, men de er zaman metroğa tüşkende ya da avtobuslarda yürgende, mına şeerce çıqqanda, tükânlarda yürgende, er zaman buña muqayt olıp diñlenem, baqam. Bilesizmi, men böyle ideologiya işlerinde bir zamanlar çalışa edim, onıñ içün onı bir analiz yapam da, nasıl halq özüni duya. Halq özün, bilesizmi, raatsızlığın köstermey, raatsızlığın bildirmey, böyle horlanğanlarını duydurmay. Eger mına svet meselesi, sıcaq meselesi laf etseler de, öz aralarına, qoranta aralarına böyle bir laf etişeler, amma böyle açıq yerde aytqaylar, bu ne vaqıt bu svet söndü, mına tükânğa keleler, meselâ, bir, bir qaç kere rast keldim. Toldurdım, toldurğan sepetin çeşit yemekler alğan, endi keldik kassağa, o, onı toldurğance o tükânnı yarım saatmı, bir saatmı aylanğandır. Toldurıp kelgen soñ, endi oçeredte de tura, büyük oçered de olmay, ayda beş-altı adam olsa da, yaqınlaşqanda şu ara svet söne, Ana, soñ deyler, endi bağışlañız, bugün svet bermegence kassa çalışmay. Bilesiñ, men bir zaman işitmedim, biri açlanıp sögüngenin, aytqanın, bu ne vaqıt toqtacaq ya da ne, kimse indemey. Asla, men oña bek seyirlenem, bu Ukraina halqınıñ böyle sabırlığına, añlağanlarına. Olar añlaylar, bu svetni Aselet bizim ükümet söndürmedi, bu svetni duşmanlar söndürdi. Onıñ içün oña özüniñ böyle begenmegenin köstermek, o ayıp meseledir. Olar onıñ içün indemeyler, pek normal alıp baralar özlerin, çıqalar tükânlardan, Vaqtı olğanları bekleyler tükân yanında, vaqtı olmağanları keteler evge, başqa zaman soñ kelgenler. Böyle meseleler de men bir qaç kere rastkeldim. Ondan başqa, mına, metroğa rastkelgen, ebet, men metroçı svet, bu trevoga çıqqanda men rastkelmedim, amma anda rastkelgen adamlar, yardımcım, meselâ, o ayta, bekledik, Kimse qarşılıq yana da Ukraina ükümetine qarşılıq sözler çıqarmay, laf etmey. Öz araları, ebet, ağırca salqın ola, ayaq üstüne bekleyler. Amma episi sabırnen bekleyler, ne zaman bu trevoga bitecek de ve elektriçkalar başlaycaqlar çalışmağa. Ana öyle işte, maşallah Ukraina halqına. Bu, bilesizmi, bu halqnı endi bir zaman Rusiye yeñemez, bir zaman. Ukraina halqı bir zamanda öz topraqların Rusiyeniñ qoluna qaldırmaz. Ukraina halqını asla Kim olsa da çıqıp öglerine oldı, mına, meselâ, Qırım qalsın anda, Donbass olarğa, biz endi tınç yaşayıq degen adam çıqqanda kimseniñ sözüni diñlemeycekler de. Soñunare bu savaşnı alıp barıp, bütün topraqlarını, Qırım, Donbass taraflarını epsini qaytıp kelecektir. Halq öyle fikirdedir, men bilesem. Ya siziñ fikiriñizce, Riza ağa, qırımtatarlarnı ve ukrainlilerni birleştirgen nedir? Men bellesem, buña, bağışlañ, terenden baqmaq kerek, bu tarihke artqa qaytmaq kerek. Bizim böyle genlerimizge yazılğandır, bizim halqımız olarnen beraber bu Rusiye genotsidini çekken ediler. Ne zaman millionlarnen ukrainlerni açlıqqa qaldırtıp öldürdiler, o zamanda Qırımda da böyle açlıq başlap yaptılar, ne qadar bizim halqımıznı qırdılar. Ondan evel de bizim halqımıznı, ebet, Yekaterinadan başlap böyle sürgünlerge çektiler. Bizim halqımız bu ukrain halqı kibi er zaman bu tarih boyunca Rusiye taraftan böyle yaramazlıqlar köre, böyle genotsid köre. Biz eki millet, ekimiz, eki millet Rusiye taraftan genotsid körgen milletlermiz. Bizim de milletimizniñ yarısından ziyade öldürdiler bu 44 seneleri. Ukrainanıñ da millionlar-millionlar öldürdiler, ebet, bu Golodomor yapqanda. Bu birincide. Ekincide, bizler er zaman tırışa edik, bir bizler tırışa edik Vetanğa qaytmağa, öz Vetanımızğa yana bir ükümet, ükümetlik qaldırmağa, avtonomiya dey edik, avtonomiya qaytarmağa ve halqımız öz Vetanına kün körip, tilin, dinin, medeniyetin köterilge ve halqımız azlaşmay, çoqlaşqaymız. Ukraina da öyle, olarnıñ da tırışmaları öz tillerin qurtarmaq, öz milletni qurtarmaq içün tırışa ediler bu 90 seneler geri, meselâ, sovet zamanlarına. Çünki biz kördik mına, Qırımğa qaytqandan qaytqan soñ bile, 90 seneleri, Qırımda Ukraina mektepleri açmay ediler, ukrain tiline yol bermey ediler Qırımda. Kim yapa edi onı? Onı Rusiye taraftan Ukraina ükümetiniñ işlerine kirişip, Qırım içine aman-aman 90% bu rus FSBsi çalıştı. Ukrainanıñ Kiyevge de bayağı ükümet işlerine yana da FSB özleriniñ agentlerini toldurıp başladılar, tırışa ediler Ukraina milletin, Ukraina tilin yoq etmege, er şeyni rus tiline, rus fikirine, rus adetine çevirmek. Buña da qarşılıq Ukraina halqı özüniñ qarşılığını bildirdi ve biz de o, o, ep o qarşılıqnı bildiremiz. Bu taraftan da biz, bilesizmi, kelişemiz bir-birimizge. Eki halq, eki halq beraber, eki halqnı olar yoq etecek olıp, birleştirdiler ve biz añladıq, beraberliknen tek eki halq beraber olsaq, Ukraina, Ukraina milletinen biz yeñecekmiz bu Rusiye ordusını da ve kelecekleri güzel olacaqtır dep. Siziñ Öyle de tüşünem. Siziñ fikiriñizce, bu defa artıq Ukraina devleti, demek Ukraina ükümeti ve ukrain siyasetçileri olsun, ukrain halqı olsun ve ilâhre bizim aqlarımıznıñ tiklenilmesi kerekligi aqqında bir añlayışqa bardılarmı? Yani artıq Qırım yaqında işğalden qurtarılacağı malüm, bunı er kes bekley, eñ fazla yazda, deyler, Qırımğa Ukraina ordusınıñ kirecegini. Demek, Qırım işğalden qurtarılğanından soñra biz, Ukraina devletiniñ bizge binaen munasebeti artıq. Deñişkenini körecekmizmi? Artıq aqlarımıznıñ aqiqaten de tiklenecegini körecekmizmi? Misal olaraq, Ukraina Anayasasına deñişmelerniñ kirsetilmesi yöñelişinde kene bazı bir añlaşmazlıqlar, kene de bazı bir isteksizlikler ve qırımtatarlarda separatizm körme böyle manaçıqları olmaycaqmı sizce? Nasıl köresiñiz bu meseleni? Yengil yol yoqtır. Men bilesem, bizler, bizim milliy areketimizde ögüne daa çoq küreşler olacaqtır. Ukraina devlet içine çeşit fikirler bar. Unutmayıq, olar da mında halqı ve başqa milletler de çoq, ruslar da çoq. Olarda çoq bu Rusiye vaktsinasını aşağan adamlar da bek çoq. Bilesizmi, olar genetiçeskiy endi tüşüngen Rusiyeniñ tarafdarları da bar. Ükümet içine çalışqanlar böyle keskin ukrain milletçileri de bar. Közleri bir tumanda kibi körmeyler, añlamaylar. Meselâ, olar tırışalar Ukraina milleti içün, amma ne içün olar unutalar qırımtatar tamır halqın, o da ufaq halq olsa bile, azlıq olsa bile, olar da, bizim halqımız da o küreştedir. Onıñ içün onı añlamaq kerekler ve o añlatmalarnı biz bayağı yerge körüşkende añlatamız. Em ket-kete, bilesizmi, bu iş, bu iş özüniñ bir nesin köre, kün köre. Men belesem, mına çoq nelerge çıqışlar ola, bir yaramazlıqnen biri çıqıp aytsa, başlasa, Qırım oblast olacaq eken, bir şey dep, artından çıqalar böyle politikler, ekspertler, başlaylar endi añlatmağa, qırımtatar halqı, tamır halqı, olar da bu alda sizler nasıl Rusiyadan böyle ağırlıq köresiz, bu halq da öyle kördi. Endi bu tamır halq Ukraina ükümetinden, Ukraina halqından böyle ağırlıq körmesin de, biz oña qol tutayıq dep, böyle fikirler ket-kete çoqlaşa. Amma da yazıq ki, er şeyni beceremaymız vaqtında. Sağ olsun, yana da men er zaman onı unutmayım aytmağa Zelenskiyge, bu tamır halqnıñ halq statusın zakonodatelno keçirdi, saydı, o da bizge bir adımdır. Amma cenk kete, çoq şeylerni yetiştiremaylar, beceremaymız. Biz de Onıñ içün eger o, bu problemalarımız, halqımıznıñ kelecegi Qırımnı boşatqan soñ başlansa, devam etse, deycegim, yana da bizge çoq küreşke ağırlıqlar da kelecektir, tüşecektir. Yani bu yañı bir millet dalğası mı başlayacaq? Qırım işğalden qurtarılğanından soñra artıq bizler yañı böyle bir dalğa başlatıp, aqlarımıznıñ yeniden tiklenilmesi içün kene kütleviy bir toplantılar mı yapacaqmız ya da artıq bu siyasiy seviyede çezilmeli bizim millet vekillerimiz tarafından ve qırımtatar siyasiy elitası tarafından? Bilesizmi, o az bir şey başqaca olacaqtır. Mına 23 yıl biz küreştik ükümetnen, bizim aqımıznı qaytarğaylar, amma enden soñ, Qırımnı qaytarğan soñ, o başqaca olacaq. Mına, meselâ, nasıl prezident çıqış yapa, bütün dünya parlamentleri ögüne, o onda çıqa, o BST, er yerde çıqışlar yapıp, Nege o birinci opora, birinci mesele qoya? Ne o, ne ayta? Ükümet, rus sözleri fikirmi er zaman boza. Bizim de böyle alğa qaldırdılar. O Yevropeyskiy tsennosti deycek olam. Avropa qıymetleri. Çeloveka deycek olam. Bularğa baqıp, tayanıp, bizim küreşimiz de böyle bu taraftan ketecektir. Bizim de, bizler de çıqacaqmız, Ukraina ploşçadkalar bizge, politik ploşçadkalar yetişmese, bizler çıqacaqmız bu halqara meydanlarğa, anda da aytacaqmız. Biz bütün dünyağa da muracaat etecekmiz. Baqaylar, ne içündir Ukrainanı Rusiyadan qurtardıñız, ne içün bu tamır halqnı böyle qurtarmaysız da, bir yolğa, bir avtonomiya berip, Ukraina içinde yardım etmeysiz dep, böyle bir az bir şey deñişmeler olacaqtır. Amma milliy areket soñunare bizim bu Ukraina içine bir natsionalnıy milliy milliy avtonomiyamız qurulmağancez milliy areket tınmaz. Asla qurulğan soñ da milliy areket tınmaz. Milliy areket başlay çalışmağa ne zaman qaysı bir ükümet taraftan, qaysı bir küçler taraftan bizim halqımızğa başlay bir haqlı işler yapmağa, o zaman bizim halq milliy areket ayaqqa turıp başlaylar tırışmağa öz milletin, halqın qurtarmaq içün. Ya mına siziñ fikiriñizce, demek, 8 yıl keçti, e, ve vaziyet Qırımda çoq deñişti. Bu 8 yıl halqımızğa, Qırım içerisinde bulunğan halqımızğa nasıl şekilde tesir etti siziñce ve bu tesirler Qırım işğalden qurtarılğanından soñra, biz, meselâ, Qırımğa qaytqan soñra, bizlerge nasıl tesir etecek? Yani halqnen birleşmek meselesinde bir zorluqlarnen qarşılaşa bilemizmi sizce? Bizim halqımız işğallar tübüne yaşap bek qıynalalar, havflı ömür keçireler bu 8 yıl içinde, amma er kimniñ yüregine yana da qaytarmaq Qırımnı Ukraina içine ve beraberliknen yaşamağa. Onıñ içün biz anda qaytqanda halqımız mutlaqa episi qol tutacaqlar. Bilesizmi, bir beş-on, yoq, beş-on çoq aytırım, bir eki-üç, 5% belkim olurmı, olmazmı, o başsız soyları yaşlıqnen yañılıp, böyle bir neler, yaramay işlerge qoşulıp, yaramay areketler yapqan adamlar, olar Qırımdan çıqıp ketecekler tez-tez. Amma halqımız bütün sağlam ve er kes bekley ne zaman qaytacaq. Men daa tanışlarım arasına duymadım, kim bu Rusiyeniñ yaşamasına razılıq olğanların da ve olarnen yaşamaqnı begengenlerin. Körmedim, işitmedim. Menim etrafıma kimnen men qonuşam, meselâ, telefonnen böyle halqımız bir zaman bölünmez diyecek olam, halqımız birdir. Ya 8 yıl nesilge siziñ fikiriñizce nasıl tesir etti? Yani bu balalar rus işğali altında östiler, bu milliy bilinç, milliy menlikni ğayrıdan tiklemek mecburiyetinde qalırmızmı sizce? Çoq ağırlıq çekecek bizim medeniy taraftan ve obrazovatelnıy tasil protsessler, oña biz ağırlıq çekecekmiz, çünki mına balalarımız endi sekizinci, birinci sınıfqa barğanlar, 8 sınıfnı bitireler, olar tek rus tilini ögrendiler, ukraina tilini bilmey, özüniñ tilini tek ana-babalardan ögrenip, onıñ içün bir bizde balalarğa da bir ağırlıq olacaq. Onı bir tüşünmek kerekmiz, ana boşatqan soñ Qırımnı, işğallarnı çıqarğan soñ, nasıl etip bu balalarnı böyle bir adaptatsiya yapıp, bizim balalar keri qalmağaylar da ve ukraina tilin ögrenip, ükümet tilin bu vuzlarğa. Bütün Ukraina vuzların, institutlarına kirip oquğaylar. Onı bir programlar, proyektler olacaqtır. Oña bizim böyle ocalarımız bayağı iş yapmaq kerek olacaqtırlar. Çünki bek ağır. Men baqam, körem, mana torunlarım da bar, olar Tek rus tiline ögrene, oqutalar olar. Ana tilge asla ögretmeyler olarnı. Ana, ana-babaları bir-eki sözler ögretseler, onen bite. O pek büyük problemadır, çünki halqımız tilin coysa, bilmem, ondan soñ halq adımıznı da coyacaqmız. Bizden bir Halqımıznıñ soñ kelecegi olmaz. Onıñ içün özümizniñ tilimizni de kötermek kerekmiz. O da daa bek ağır mesele, ukrain tilin belkim tezce ögreterek o balalarnı oquğaylar, ögge ketkeler, amma ana tilini ögretmege ve ana tilde halqımız qonuşqay ve ana tilde çalışqaylar, tüşüngeyler, o bir ağır mesele ögümizde tura, onı bizler, mına yaşlar, ana-babalar becermege tırışacaqmız. Onsuz kelecegi bizim halqımıznıñ olmaz, dep sayam. Yani tasil problemleri derken, Qırım işğalden qurtarılğanından soñra artıq bundan evelki kibi olmayacağına ümütlerni beslemege isteymiz ki, daa çoq qırımtatarlarnıñ qırımtatar merkezleri açılsın, medeniy merkezler, tasil merkezleri, bilmem, daa çoq qırımtatar mektepleri, aliy tasil oquv yurtları ve ilâhre, yani bu milliy bilinç, bu milliy atmosfera deymiz, e, milliy ortam, milliy müit meydanğa kelmesi yöñelişinde çalışmalı ve bunıñ içün, elbette ki, devlet tarafından destek olmalı, elbette ki, devlet strukturalarına qırımtatarlar entegre etilmeli, qırımtatar siyasetçileri daa fazla olmalı ki, halqnıñ meselelerini çezsinler. Bu siyasetçiler, bu yañı qırımtatar yüzleri sizce qaydan çıqacaq, bu kim olacaq, bu gençler artıq siziñ fikiriñizce bayraqlarnı özleriniñ qollarına almağa azırlarmı? Birincide, birincide, men, biz ne içün er zaman deymiz milliy avtonomiya qurmasını? Böyle demokratik ükümette, meselâ, başqa halqlar yaşap, asla olarğa milliy avtonomiya da kerekmey, çünki olarnıñ böyük vetanları bar, ükümetleri bar, anda til, medeniyet, er şey çalışa, tasil, er şey bar. Amma ne içün biz avtonomiya? Bu avtonomiya strukturası, strukturası qurulmasa, Ukraina içinde, içinde bu Qırım, Qırımda, biz bu işlerni becerememiz. Nasıl bu 23 yıl biz tırışıp tırışıp bir on-on üç mektep açıp, o, o, onen çezilmedi problemalar. Amma avtonomiya olsa, ükümetimiz olsa, bu bücette baqılacaq er şey. Bücet tasilge öyle paralar ayırılmaq kerek, bütün halqımız, balalarımız mektepten başlap, böyüklerden başlap, er kes öz tilin ögrenip, öz medeniyetin ögrenip, adetlerimizni böyle yerine ketirmek kerekmiz. Eger bu böyle becerip olmasaq avtonomiyanı, halqımıznıñ kelecegi ağır olacaqtır. Biz tek bu küreşecekmiz, bayraqlarnen yürecekmiz, yaşlar qoşulur milliy areketke, qoşulurlar. Amma olar, bilesizmi, milliy areket ana tilde olmaz, milliy areket başqa tillerde keçmek mümkün. Men bilesem, eñ qaviy milliy areket ana tilde qonuşulma olsa, ana tilde tüşünseler, o zaman milliy areketniñ kelecegi bar, milliy areket bazı işlerni, bayağı işlerni becermege çaresi olacaqtır. Onıñ içün avtonomiya bizge mutlaqa kerek, milliy avtonomiya, o, o zaman bu ministrler bizim qırımtatardan olmaq kerekmi? Bücet baqılğan soñ çoq paralar o bu işlerge ayırılmaq kerek. O zaman er şey çalışıp başlar ve duymay qalırıq, bir beş-on yılçe halqımız. Öz o sırasına tizilip ögge ketmege çaremiz olacaqtır. Şimdi Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına kelecek olsaq, bugün Ukraina istihbarat servisiniñ bildirgenine köre, rus işğalcileri Ukraina Silâlı quvetleriniñ Qırımnıñ çöl bölgesine inme, iniş, yani bu desant inimi yapacaqlarına azırlana ekenler, fortifikatsion, işte, yerler tizile, tranşeyler anda olar qazalar, yani azırlıq işleri alıp barıla. Siziñ fikiriñizce, aqiqaten de Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı arbiy yolnen olacaq? Bilesizmi, bu olar okoplar qazıp azırlıq tutqanları bugünki cenklerde öyle bir effekt iş degildir. Bugünde kimniñ raketaları çoq olsa, o yeñecek. Onıñ içün olar böyle işlerni alıp barğanları, men belesem, birincide andağı generallar para qazanalar bu işlernen. Bar say baq ne qadar qazdılar, ne qadar topraq çıqardılar, ne qadar para berildi. Rusiye korruptsion bir ükümetidir. Armiya olar içinde eñ büyük korruptsiyalar bar. Olar para qazanmaq içün böyle işler yapalar. Ekinciden, böyle işler yapqan soñ, olar anda yaşağan kelme, kelme, Rusiyadan kelme adamlarğa, halqqa olar bir işanç bereler, saqınmağaylar, Qırımdan qaçmağaylar, ana biz sizni qurtarırıq dep, böyle kösterme dep bazıda bir tüşünem. Mına üçünciden, tüşünem, olarnıñ daa bir propaganda işleri bar, ana, bütün anda mobiklerge, cenk etken Rusiyağa, Rusiye tarafdarlarğa Qırımdan topraq bermege ve olarğa yardım etmege, bu, yana da bu programmanı becerecek şeyleri yoqtır, çünki, amma yana da o anda kelmelerge işanç bereler, ana sizge beremiz, siz qorqmañız, siz mında yaşacaqsız, mında topraq berecekmiz ve Böyle. Ondan başqa yollar yapalar, daa mına ur patlasın, anda mında yol yapalar, daa bir trassa yapacaq ekenler. Bu işlerni de yapalar. O, Rusiyeniñ parası çoq, ebet, para olarda bek çoq. O paralarnı çıqaralar, yana da kelmeler, saqınmağaylar, bir yürek alğaylar, böyle işler yapılğanda, inanğaylar. Rusiye ükümetine olar Qırımnı taşlamacağına inanğaylar. Amma o belli ki, Putin dünyağa qarşı cenk yapıp olmaz. Dünya ayaqqa turğan soñ kimse olarğa qarşılıq yapıp olmaz ve mıtlaqa Rusiyeni yıqmağa Bu ükümetlerniñ alı bar, küçü bar. E, em yardımlar kelir Ukrainağa, öyle yardım kelir, asla biz epimiz añlaymız. İstese ediler, olar silâhnı keregi qadar berseler, men belesem, yañı yılğa bütün Ukrainanı boşatmağa çare bar bizim VSU askerlerge. Ya siziñce ne toqtata bugün dünyanı yeterlice silâh berip, Ukrainanıñ bütün topraqlarını işğalden qurtarmağa yardım etmege? Böyle tüşünsem, nasıl aytayım, kiyik ayvannı Kiyik ayvannı dressirov yapmaq kerek. Onı tsirk içine, adamlar içine o kiyik adamnı, ayvannı çıqarsañ, o atılır bütün adamlarğa, aslı tişlep yürecek. Amma onı dressirovat eteler. Yavaş-yavaş bir qamçı uralar, bir parça et bereler, alen ögreteler, ögreteler. Soñ o, meselâ, Arslan olsunmı, arslan olsunmı, nasıl bir ne olsunmı, ayvanmı, onı dressirovka yapqan soñ, o, bu dressirovkanıñ komandasınıñ sözün diñlep, Oña köre alıp, özüni alıp bara. Men bilesem, bu Putinni de, Putinni de bu endi onıñ o fikirsiz adamnı, tüşüncesiz adamnı, terrorist adamnı bular bir dressirovka yapıp tınçlatalar, çünki qoluna Bu yader silâğı bar. Ebet, onı aytamız, silâğı da uçacaqmı, uçmacaqmı. Amma bir danesi bile uçsa, yüzlernen, biñlernen adamlarnı ğayıp etecek. Onıñ içün tırışalar onı ebet sipaqlap, sipaqlap, yavaş-yavaş alıştırıp, dressirovat etip, ablen yerine ketireceklerin. Onıñ içün de, men belesem, birden silâhnı qullanmay. Amma da bu kiyik ayvan birden atılsa, meselâ, yadernıy ne silâhnı netmege qullanmağa, o zaman oña qarşılıq birden urulacaqtır, bir şeyge baqmayı, o zaman Rusiye, Putin, olar kimsege baqılmacaqtır, yoq etecektir. Ana, öyle bir böyük savaş olmağay tırışalar, menimcesine, bu menim fikirimce, tırışalar böyle yavaş-yavaş alıştırıp, oplatıp, onı yerine qoymağa, em yerine ketirirler. Yani yerine ketirmege derken, soñra Putin Ukraina topraqlarından özüniñ askerlerini keri çekme qararı berecek ve böylece, demek, Rusiyenen kene de ilişkilerni, yani munasebetlerni ğayrıdan mı tikleycekler ya da tamamen Putin rejimi dağılmalı Ukraina ğalebeni qazanması içün? Eger Rusiye Ukrainadan özüniñ askerlerini çıqarıp başlasa, A o künü başlağan künü Putinniñ ğayıp olğanı saymaq mümkün ve Rusiyada rejim deñişmesi başlacağın biz duyarıq. Amma nasıl rejim kelecek? Ebet, olar bu işğallarnı çıqarıp başlasalar, znaçit, bu rejim Putin rejiminden güzelce olmaq mümkün, dep sayamız. Bizim İstegimiz birincide Ukraina topraqların Qırımdan bütün asker işğallarını çıqarıp, bütün silâhların, Rusiye silâhları, gemileri episi çıqıp, Aqyardan da çıqıp, aslında boşatması bizge o kerek. Qalğan meseleler baqsın NATO ükümetleri, Avropa ükümetleri, Amerika. Qalğan Rusiyanıñ kelişin çezecekler bütün dünya ükümetleri. E, bizge tek boşatsınlar Ukrainanı, Qırımnı. Ebet, Ukrainada bizim ükümet de çette qalmaz, bütün ükümetlernen tırışacaqlar. Öyle bir işler alıp barmağa, o işler başladı, sanktsiyalar, onı devam etip, Rusiyeniñ ekonomikasını yıqıp, ya da olar demokratik yoluna tüşecekler, ya da andağı ükümetler, federatsiya ükümetleri ayaqqa turup, öz ükümetlerini quracaqlar. Olar da, men bellesem, Pek qızğınlar, episi belli bekleyler, bir çıraq yansa, olar da ayaqqa turacaqlar, men öyle belleyim. Kavkaz halqları, Tatarstan halqları, episi, Ural, Sibir, episi ayaqqa turacaqtırlar. Olar bu qorquvnen er kesni tutalar, amma da etot, Ukrainadan çıqıp başlasalar, onen belli olacaq, Rusiye yeñildi dep, Soñ olar da ayaqqa turacaq. Men bilesem, kelecegi Rusiye dağılacaq. Siziñ fikriñizce, Rusiye dağılacaq. Ya mına ilk başlarda siziñ fikriñizce angi ülkeler, yani Rusiyeniñ halqları deyelim, şimdi bulunğan bu federativ cumhuriyetlerde ilk başta kim tura bile, yani kim bu tireniş, bu milliy areket yolunı başlata? bile. Misal olaraq, Çeçenistan aqqında laf etkenimiz vaqıt, olarnıñ ekzilde ükümeti bile mevcut ve atta Kiyevge çoq çeçenliler keleler, misal, Ahmad Zakayev, Anzor Mashabov ve ilâhre. Yani, siziñ fikriñizce, bu küçler Çeçenistan olsun ve başqa bölgelerde böyle bir tireniş başlata bilelermi? Bilmem, qaysı ükümetten başlar, er zaman men Çeçenistannı tüşünem, çünki olar da, olarnıñ közyaşları da qurumadı. Birinci, ekinci bu çeçen cenklerde olarnı ne qadar yarı halqı qırdılar olar, onı olar unutmazlar bir zaman. Böyle bir Orospulıq yapqan, meselâ, Ramzan Kadırov, böyle ükümet, Rusiye ükümeti hatıra başlasa, o bir yaqqa ya öldürecekler, ya bir yaqqa qaçacaqtır. Amma halqı, olar da halqı, olarda yüregine bar, bu azır olğan orduları bütün birincide barıp Kremlge yapışacaqtır. Ondan başqa, bilesiñmi, şey, mına ÇVK Vagner edi, Soñra bir ermeni, bir ÇVK qura. Bu Kadırovnıñ özüniñ bir armiyası bar. Daa ne içün bu yañı ÇVKlar çıqa dep tüşüngende, men, bilesiñ, nasıl fikirde kelem, olar endi duyalar Rusiye dağılacağın. Olar dağıtma başlağanda özleriniñ küçleri olmaq kerek de, özüniñ payın kesip alğaylar. Onıñ içün de bu ÇVKlar qurula. Men, men başqa türlü añlamam, ne içündir ekinci ÇVK, üçünci ÇVK, daa bir şeyler qurulacaqtır. Yani olar başlaycaqlar. Putinge qarşı mı çıqacaqlar soñra? Olar, yoq, olar Ukrainadan çıqıp başlağanda, olar Rusiyeniñ içinde bölüşecektir. Rusiyeni bölecektir. Anda, baqıñ, Tatarstan ayrı olacaq, Sibirya, Ural, anda öyle bir ükümetlik yoq, Yakutiya, ne, anda halqı bile o qadarlıq yoq. Ana, amma neft, gaz, bayağı baylıq bar. Ana, o topraqlarnı tırışacaqlar almağa, bir neler qurmağa, bilmem, bir okruglar, belki bir yañı ükümetler quracaqtılar. Baza bir aqlıma böyle işler kele. Amma Tatarstan, Başqortostan, Çeçenistan tamanda başqa böyle ükümetli, federatsion temelli ükümet, respublikalar, olar öz ükümetligin tikletecektirler ve olarnı kimse bölüp olmaz. Amma adamlar olmağan çet yerlerde bu ÇVKlar başlarlar pay etmege, öz araları tırışmağa, bir grajdan cenk kibi olacaq. Onsuz, ğaliba, olar qutulmazlar. Amma siziñ fikiriñizce, bunıñ olmasına Batı, yani ğarbiy ülkeler izin berirlermi? Zira onlar Sovetler Birliginiñ dağılmasını da çoqusıları istemegen edi. Atta o vaqıtları Amerika prezidenti Ukrainağa mında kelip, Ukraina parlamentosında çıqışta bulup, aman, Sovetlerden ayırılmañız, bu, demek, böyle intihar olacaq, degen bir çıqış yapqan edi. Soñra Margaret Tetçer Artıq o vaqıtları İngiltere cumhurbaşqanı olmasa da, amma körümli bir siyasetçi olaraq sovetlerniñ dağılmasına qarşı çıqqan ve bunıñ olmaması kerek olğanı aqqında açıqlamalar yapqan edi ve ilâhre. Yani siziñ fikiriñizce, bugünki dünya sovetlerniñ dağılğanı kibi Rusiye Federasyonınıñ dağılacağına azırmı? Türkiyeni bile alacaq olsaq, Türkiye 91 senesi sovetlerniñ dağılmasına azır degil edi. Şimdi azırlıqlarnıñ yapılğanını köresiñizmi? Mına, endi olar bu künlerge kelip duydular, bildiler. Bu balaban ükümet, Rusiye Federatsiyası o qadar halqlarnı öz içine basıp alıp, olarnı tırışalar ruslaştırmağa, olarnıñ baylıqların epsini özleriniñ qoluna alıp, küçle quvetlene ve azır azır armiyaları endi bu terror politikasını alıp başla alıp barıp başladılar. Onı añlağandırlar. Onıñ içün öyle bir küçlü ükümet qalğay olar istemezler. Olar ise isterler, böyle bir büyük cenk olmayıp, cenksiz ebet dağılmasını isteyler. O zaman dağılıp başlağanda tırışıp bu yader silâhların cıyıştırıp yoq etseler anda asla bir problem olmacaq. Er kes öz evlerinde yaşap tırışacaqlar. Amma amma Moskoviya, bilmem, bir o da bir ufaq ükümetçik olacaqtır. Olar da yaşacaqtırlar, amma demokratik yollarına çalışsalar, demokratik yollarına, olardan soñ o zaman Amerika da, Avropa da yardım eter ayaqqa turmağa, yaşamağa. Amma böyle balaban bir agressiv ükümetni yanada yer eto qaldırmağa sovet ükümeti kibi böyle tırışa ediler, men belesem, öyle tırışma olmaz. Onıñ içün de olar böyle evelden sorağan sualiñiz, ne içün birden bu silâhnı bermeyler bizge degende, ana, yavaştan olar birden silâhnı berip de, yandırıp da, anda bir halabalıq başlasa, ondan da saqınalar. Ana, yavaş-yavaş dressirovat etip yerine ketirecektirler, dep tüşünem. Ya nükleer silâh, yani yader silâh aqqında bir çoq defalar aytıp keçtiñiz. Bu mesele üzerinde de biraz laf etmege ister edim. Siziñ fikiriñizce, Putinniñ bu silâhnı qullanma ihtimalı ne qadar? Yani bu mümkünmi asıl da üçünci cian cenki yader silânen olması? Yoq, men endi öyle Ekspert degil, amma men tüşüngence, tüşünip, men özümiñ fikirimde, onı qullanmaz. O, qorqaq adamdır. Bazı şeyde, ölümden qorqqan adam. O, qorqaq adam degil, amma ölümden qorqqan adam pek saqınıp yüre, saqlanıp yüre, özüniñ asla Sağlığına bek muqayt olıp yüre. O, öyle adam azır degil, cenk başlap da özü de ölgey. O, bir taraftan da Amerika ve Britaniya, NATOdan aytıldı, eger bir şeyler başlasalar, birinci Putinniñ özüni ğayıp eteceklerini ayttılar. Er şeyin qayda yürgenini bileler, bunkerlerini bileler, o bunkerlerni nas raketanen yoq etmege, onı da bileler. Asla bir problemsiz kerek olsa, onı yoq eterler. Oña o keregi yoq. Onıñ içün, onıñ içün bir neleri bar, nu, yaq tarafdarı Kitay olğan kibi keldi, o da soñ ondan çevirildi, bu yader silâhnı qullanmağa olmaz dedi. Ana, onıñ qolları bağlı. Eger o öz başına başlacaq olsa bir cenk, onıñ etrafı, generallar onıñ qollarını keserler ve bu cenkke razılıq bermezler. Çünki duyalar, dünya bu cenk, böyle cenkke bütün dünya qarşı. Olar bir özleri qalacaqlar, amma episiniñ bala-çalası, qorantası bar, gemileri bar, paraları bar. O ne olacaq? Olar yanıp ketecekler. Ve amma bu ray cennetke tüşecekmiz dep aytqanı, bu kimdir o, qaydan onıñ bilgisi, kim cennetke tüşecek, kim, kim de cehennemge yanacaq. E, o añlaşıldı zaten, biraz artıq aqıldan azğanı körüne. Amma soñ olaraq şunı sorayım, ya ne vaqıtqa qadar bu, bu devam ete bile sizce? Rusiyeniñ saldırıları, roketler ve saire, zira Ukraina Genelkurmay başlığınıñ qayd etkenine köre, demek atılğan roketlerniñ 40% yañı yapılğan roketler, yani Rusiye olarnı tesisatlarda yañıdan-yañıdan yapıp Ukrainağa ata. Ebet, olarğa bu voyen neleri, zavodları çalışalar. Olarnıñ küçleri bayağı bar, onı köz ögünden taşlamaq olmaz. Amma da bir taraftan da Amerika zavodları da çalışa, Avropa ükümetleriniñ zavodları da çalışa. Er kes, şey, kim, kimniñ silâğı böyle effektiv olaraq kösterilecek, onı baqalar. Mına, meselâ. Biz başından aytıla edi, Rusiyeniñ raketleri bir yerge, nu, böyle yerine barıp tüşmey dep, böyle fikirde edik. Amma kördik ki, mına, Ukrainağa atıp başlağanda, bu energo transformatorlarğa kelip taptılar, yandırdılar. Ebet, ondan başqa bu adamlar yaşağan evlerni de yıqtılar. Amma bu transformatorlarğa da kelip taptılar raketaları. Amma bizim bizim taraftan ketken raketalar doğru barıp olarnıñ bu uçaqların yandıralar, olarnıñ bu skladların yandıra. Ya, bilesizmi, bizim raketler, ebet, bizim deymiz, amma Amerika, Avropa bergen raketler olardan, Rusiyadan yahşılar. Şey, daa yañı silâhlar kelip bizim qolumızğa berilse, olar daa bir effekt böyle kösterilse, soñ andağı generallar da başlaycaqlar başın qaşıtmağa, tüşünmege, ne yapmalı, ya devam etip da bütün ükümet ğayıp olsun, Rusiye ükümeti, ya da toqtalıp, endi artqa çekilip, Putinni qollarını bağlap Gaagağa yiberip, başqa yol saylasınlar. Em olar saylamaq mümkünler başqa yol, çünki aytam da, yana da olarnıñ paraları bar, olarnıñ er şeyi bar, qorantaları bar. Ne içün bu çalışmalar, bu cenk çalışmalar yapıp, olar başın balta tübüne qoyacaqlar? Men belesem, oña razılıq, razı olmaz. Yaqından taqip etecekmiz ve nevbetteki yayınlarımızda aktual meselelerniñ muzakerelerine devam etermiz. Büyükten büyük teşekkürler Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Körüşkence, sağ oluñız. Körüşkence, selâmlar er kesge. Cümlemizge Milliy areket iştirakçisi ve Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, biz imkân olğance sizlerge soñki ve aktual haberlerniñ muzakere etemiz ve añlatamız ve ümüt etemiz ki, aqiqaten de yaqın vaqıtta Qırımda halqımız birleşir, em Qırımda bulunğan, Em mecburen Ukraina ana qıtasına köçmege mecbur qalğanlar ve ya seferberlik ilân etilgeninden soñra başqa ülkelerge köçmege mecbur qalğan vatandaşlarımız bir kün muaqqaq Qırımda birleşirmiz ve emin oluñız ki, bu künler uzaq degil. Çoqsularnıñ degenine ve qayd etkenine köre, artıq bu adiseler sekiz yılğa degil, aylarğa bile uzanmay bile. O sebepten, körüşkence.